Jesus nya meh jalai ngagai Apai. Enti tu mereti ke ba John bab 14 ayat 16 dia bisi madah, Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Bisi tigi ti jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Reti nya, aku meh pintu, aku tu meh Jesus, ku iya. Aku tu meh pintu ngagai Apai. Barang sapa enda nengah aku, iya dikumbai penchuri menyadi dalam Kristus. Baka ke kitai ngambi duit dalam bank, tentu tua nengah pintu iya dulu baru tua bisi meratika bisi uhh pengawal keselamatan tauka polis bantuan ka tauka bala sida iya ke selalu nyimpan duit nya dinya tu baru tu bisi meda ATM machine dia nya baru tua ngambi duit tu kiya. Nadai orang alu terus ngeruntu enda nengah pintu ik udah digaga nya reti nya kitai tu uhh alu terus masuk aja reti nya tua tu udah salah jalai tua tu ngerumpak. Ulih dek sebut tua tu ngerumpak laban tua tu enda nengah jalai iya ke udah diberi orang, iya ke udah digaga orang. Nyadi ba ditu Jesus meh jalai, Jesus meh pemendar enggau Jesus meh pengidup. Bisi tinggi ti menyadi dalam Kristus lagi kitai mereti ke iya. Nyadi nemu satu ditu iya nya jalai. Jesus meh jalai. Au nemu satu. Semina jalai diberi Jesus aja jalai ti ngenyamaika ati iya. Lebuh nuan enggau Jesus, kitai tentu kitai ngema regang kitai. Kitai ngema regang kitai udah nya kitai nyangkal diri empu. Laban lebuh tua semak enggau Jesus, lebuh tua ngaku Jesus nya Tuhan tua, Raja tua, Iya Apai tua, udah tentu tua nyerahka semua iya ngagai Jesus kitai iya nya pengidup tua enda tau enda diserahka ngagai Jesus laban lebuh tua ngangauka Jesus dia tua udah mati. Reti mati ku aku nya tadi Elvis iya ke sebedau tu udah nadai. Elvis iya ke baru iya ke digaga di dalam nama Jesus nya meh ke idup diatu. Jaku Tuhan nya meh idup di dalam ati iya, idup di dalam runding iya. Selalu kingat ati enggau runding. Gaya pengidup tua. Jaku Tuhan nya ngubah ngubah sebedau iya nuan tama ngagai jalai iya, iya deka ngubah runding nuan, iya ka ngubah ati kitai. Enda tau enda diubah. Laban kitai tu penuh enggau pencemaran, kitai tu penuh enggau racun kitai tu, kitai tu udah nama nya udah enda betul agi penunga kitai tu. Anak domba ku udah lari ku iya. Anak domba ku udah ngelaban aku lalu sida iya lari. Lalu sida enda ngaku aku Tuhan sida iya, lalu sida deka lari nitihka peneka ati sida iya. Iya ke amat ukai nitihka ati tauka peneka tauka runding sida iya, tang nitihka peneka Sitan. Kingan, barang sapa ngelap barang sapa enda begulai enggau aku, iya mencerai-beraikan. Au barang sapa tidak mengumpul ku iya bersama dengan aku, iya mencerai-beraikan. Lalu barang sapa enda nitihka aku iya ngelaban aku. Enti nuan sayau ke dunya, dunya deka sayau ke nuan. Tang pengasih Apai nadai ba dalam nuan. Lebuh pengasih Apai nya nadai ba dalam nuan laban iya meh jalai, lalu nuan enda nemu kini penunga. Lalu nuan deka buta. Buta ukai ketegal nuan nama nya kitai buta tu ukai ketegal kitai tu ka ngemuta kediri empu tang kitai buta laban kitai enda ulih meda jalai. Laban tua enda nerima jalai ke diberi Jesus. Laban mata tua udah alit laban sitan. Runding nuan ukai runding aku. Enti runding nuan ukai runding aku reti nya nuan ngelaban aku. Agi ingat kitai lebuh maya nya sida iya makai gempuru jamuan kudus sebedau Jesus diperinsa. Udah nya sida iya ngagai siti tempat ke disebut Taman Getsemani. Dia meh Jesus besampi sebedau ditangkap lalu diperinsa, dikemelika, diludahka, disipatka, nama-nama aja meh. Nyentukka gamal iya. Ukai gamal Jesus iya ke normal agi. Iya udah kelalu balat didinsah. Au didinsah bala bala sapa? Didinsah bala sapa? Didinsah bala kitai tu ti udah kena pencemaran, kena dicemari tauka kitai tu udah dikena rachun ari Adam enggau Hawa. Enda tau nak merening ke pun iya dulu kitai baru kitai nemu bekeni gaya utai ke depan iya ke dipadah ke Jesus ngagai kitai laban iya meh jalai. Jalai ba Jesus nya jalai ti meruan belama iya lalu iya deka meri nuan pengidup ti meruan. Nama kebuah semua utai ke diberi Jesus nya meruan laban Jesus ti Tuhan kitai endang meruan. Bereti kitai, orang tu endang meruan idup belama-lama iya. Mereti kitai. Nadai siko orang ulih ngelaban aku tauka ngulihka nyawa aku, ku Jesus, enti enda aku meri ngagai sida iya. Oh puji Tuhan tu iya. Nadai orang ulih munuh aku, ngambi nyawa aku tauka ngemedis aku. Amat betul kitai meda Jesus diperinsa nya ukai nama nya ketegal kitai semua nya tang Laban iya ngerejaka utai ke nitihka apai iya, nya kebuah iya kena perinsa. Tang nama utai ku aku tu tadi, nadai orang enti iya kaman, nadai orang ulih ngemelika aku, ulih bambi ulih ba jaku aku, semua utai tu meh nadai orang ulih. Enti enda aku empu meri nyawa aku ngagai bala anembiak aku ti udah dipilih aku. Nya kebuah Jesus mati. Anang enda meratika bekeni tauka kebuah iya Jesus tu mati, nadai orang menyadi dalam Kristus baka Jesus tu. Kitai tu bedau temu semina nama nya ngarap ke diri empu nitih ke jaku Tuhan. Kitai tu nyungkul reti iya kitai tu au. Nama nyungkul ku aku tu kitai tu udah kelalu balat. Ti tu mereti ke ba Isaiah bab 53. Ketegal sapa? Ketegal nuan enggau aku iya kena diperinsa. Iya diirit, iya nadai mayuh jaku. Baka orang ngi baka orang ngirit ke udah mati, nadai mayuh jaku. Iya diperinsa ketegal nuan enggau aku. Enti iya enda mati, nuan enggau aku enda selamat. Ketegal pemati iya, darah iya nya meh ngaga jalai. Darah iya nya meh nuchi nuan enggau aku. Ka iya pemayuh ni pan penyalah digaga nuan dulu suba, enti aku udah madah, nuan udah diampun. Sapa ulih netak jako nya? Nadai orang. Enti ku madah angkat, oh Tuhan aku dah mayuh dah pengawa jai digaga aku. Nama utai ku aku ku Tuhan? Aku ngasuh nuan angkat kereja ke pengawa aku. Nuan udah diampun ka. Tuan nadai jako agi nya meh aku selalu madah. Jako Tuhan nya meh final word. Jako ti penudi. Nadai siku orang ulih mangkang jako nya. Nya meh orang panyu orang semak Jesus ngangau ke Tuhan ukai bereti nya tadi tu biasa iya kitai ngangau ke Tuhan tu kitai bisi penanggul enda tang lebuh kitai senang tu nadai kitai ka ngangau ke iya. Tang Jesus enda baka nya. Iya tetap, iya tetap, iya meruan enggau jaku iya. Tang lebuh nuan enda ninga jaku iya, abis meh cherita kitai. Lalu kitai deka ditinggang penusah murka iya. Kitai deka ukum enggau bala sitan. Taja pen neraka nya ukai digaga untuk kitai tang digaga untuk sitan. Tu meh nama kebuah iya. Kingat, jalai ti ngasuh nesal ati. Jalai Jesus tu enti dipadah ketua amat panjai iya cherita tu tang enti tu mereti enggau lebih dalam. Jalai Jesus tu mutar ke pengidup tua, mutar ke sikap tua, mutar ke jiwa tua ngambi nyamai semengat ke tua. Iya, semengat tua mutar ke semua utai ti enda betul nuchi lalu diajar nengah jalai iya ke udah ditengah Jesus kitai. Nadai siko cikgu tauka guru ngelakka tua enti jalai nya enda ditengah iya ngaie ngasuh tua nengah nya betul. Nya sigi cikgu tauka guru ti betul. Tang lebuh iya ngasuh nuan pia aja, iya enda ngemataka nuan, anang nitihka iya. Nya ukai nyadi teladan nya, ngasuh kitai pedis agi. Nya meh Jesus tu datai nyadi mensia tuan atau enda beteladan ke iya. Nama-nama utai dikaka Jesus nya meh utai keka apai. Nya meh pengawa ti ka dikereja ke apai dalam pengidup tua. Nya meh patut aaa nyadi ke chuntoh iya enti nitih ke iya. Anang baka Jonah tauka Yunus. Ti tua meratika bup Jonah nya sampai empat bab tauka chapter ku kitai satu, dua, tiga, empat. Enti tua meratika nya chapter nya satu sampai empat dia iya lebih ngagai kangau tua, dia iya lebih ngagai Tuhan mandangka pengasih iya ngagai beribu orang. Taja pan aku tusah ati aram kitai ninga ke. Okay. Jadi ditu kitai ulih meratika ba bup Jonah bab satu dia kitai ulih meratika iya Jonah tu ngelarika diri empu ari Tuhan. Kitai nemu Jonah tu tadi dipilih sereta dikena Tuhan baka Tuhan tu tadi iya ka ngena Moses nyelamatka orang Israel ari diulun Mesir. Sama, aku ngangauka Jonah ngambi iya nyadika alat aku, nyadika utai dikena aku madah ngagai orang ba menua Nineweh laban Jonah dipinta datai kia alu nganu orang ba menua nya. Laban penyai sida iya udah ditemu Allah Taala. Nyadi, maya nya Jonah tunggai. Iya ngelarika diri empu iya ngena kapal. Ti kitai meratika iya, Jonah ngelarika diri ngagai menua Tarsis. Ukai menua Nineweh tadi. Menua Tarsis. Kapal dikena Jonah nyau ka pechah engkah ke biau balai mangka ke tasik. Maya nya Tuhan empu ti ngasuh ti nya nyadi. Laban aku ngangau ke Jonah ngagai menua Nineweh nya. Tang iya ngagai menua Tarsis ngena kapal bukai lalu biau balai nyadi menyadi dalam Kristus. Lalu ti kitai meratika lebih baruh agi iya nya Jonah dibuai Jonah dibuai ngagai tasik alu ditelan ikan besai. Dia diau ba dalam perut ikan nya tiga hari tiga malam. Nya bab satu. Ngelarika diri empu Udah nya tadi sida beundi dia enti nitih ke iya. Beundi tekena ke Jonah lalu Jonah madah ke diri empu iya lari lalu Jonah tu minta diri empu ditikau ke ngagai tasik. Dia meh ikan besai nelan iya lalu diau ba dia tiga hari tiga malam. Tu mereti ke ba bab dua. Dia Jonah tu besampi au leka sampi Jonah. Lalu Jonah tu tadi iya endang sigi mereti Tuhan tu sapa lalu iya madah aku ngaku Tuhan nya endang pengasih ku iya ditu. Nyadi ba ditu Jonah nyerahka diri ngagai Tuhan lalu nitih utai ku Tuhan. Lalu Tuhan ngasuh ikan nya ngeluaka Jonah ngagai tebing ai nya bebab dua. Sampi Jonah sampi ngaku diri empu lalu iya amat-amat ka nitih ke Tuhan laban iya udah nama nya nyesal iya ngereja ke penyalah ne. Siti penyalah lebuh Tuhan ngasuh nuan tang nuan enggai. Baka Jonah tu. Ti tu mereti ke ba bab tiga, Jonah di di nengeri Nineweh. Reti nya udah datai din iya. Ya. Tadi ka limpang. Ka limpang lalu terus nuju ngagai Tarsis. Tang nya tadi kitai udah nemu Tuhan tu tadi nan Tuhan ti betul-betul sayau ke kitai lalu enda tau enda ngukum Jonah nya enda lama dalam perut ikan tiga hari tiga malam. Eh bab bab tiga tu tadi iya nya Jonah udah datai ba di negeri Nineweh. Pejalai ngambi tiga hari tisau sepiak ke tisau sepiak lalu madah ke jaku Tuhan ngagai negeri nya. Nyadi semua orang dalam nengeri nya nesal ati magang. Enti nitih ke iya, iya ke jaku ku ba pun tadi, Tuhan deka ngukum menua Nineweh tu tadi. Tang. Ti tua merati kia ba selentang bab tiga tu tadi pengudah Jonah tu datai madah ke jaku Tuhan inya semua sida iya nesal ati lalu mandang ke diri empu sida iya amat nesal ati nyangka Tuhan ulih ngubah runding diri. Tang ti tu mereti ke bab bab empat amen kepenudi amat bab empat. Dia pengeringat Jonah au pengeringat Jonah enggau pengasih Allah Taala. Reti nya Jonah nya nyu ringat. Bisi kebuah ringat. Tuhan udah meda gaya orang ba menua Nineweh nya mandangka sida endang amat mutar pulai baru ngagai Tuhan. Laban keterubah tadi Tuhan ka ngukum sida lalu ngena Jonah. Tang diatu, udah Jonah madahka nya ngagai bala orang menua Nineweh nya, dia sida iya mutarka diri empu ngagai Tuhan nesal ati. Lalu, Tuhan enda nyadi ngukum sida. Nama kebuah? Laban Tuhan kitai tu penuh enggau pengasih. Nyadi, Jonah udah nemu nya iya sigi penuh enggau pengasih ku iya. Nya mah aku ngagai dasuh nuan Tuhan ku iya. Tang Tuhan keran. Taja pen pia Tuhan keran laban runding Tuhan lain ga ari runding kitai. Taja pan selalu iya kitai semina ka nyaga diri empu aja. Tang orang bukai nya kadang-kadang tua pia-pia ka aja. Tang Tuhan enda. Iya tetap sayau ke semua kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai ba dalam menua nya bisi lebih ari 120 ribu anak mit ba dia. 120 ribu anak mit ba dia. Lebih sema jako. Amen. Lebih. Lalu Allah Taala tu penuh enggau pengasih. Pandang ke diri empu iya nyebut bisi nya ngagai Jonah. Aku nang sigi orang bepengasih. Taja pan Jonah nya ringat. Tang ti tu mereti ka amat ba dalam jaku Tuhan dia, dia Tuhan tu ngindup ke siti tumbuhan enu alai Jonah tu rilik diau diri. Gaga Jonah. Tang udah nya tumbuhan nya dibunuh tauka diberi siti ulat kena ngelaban tumbuhan nya ngambi tumbuhan nya tadi mati. Jonah pen ringan. Dia meh maya nya Tuhan kitai nganu Jonah. Ko Jonah, eh ko Jesus, ko Tuhan kitai, nuan enda enda nanam utai tu. Nuan enda ngasuh iya tumbuh, nuan enda ngasuh iya nama nya meri ai meri iya pemakai tumbuhan tu idup pia aja lalu ngelindung nuan. Tang nuan sayau ke iya. Bah kati ke aku deh, aku ke ngaga nuan, aku ti ngadu ke tu, aku ti ngadu ke nya, aku nama nya kasih ke kita begetu ku aja perati ke pengasih kitai bisi takat eh. Kasih mensia lebuh nadai Tuhan bisi takat. Kasih nya enda betul sebenar iya ti pansut ari tua. Tang kasih nuan eh kasih Jesus Tuhan kitai nya nadai takat. Nya mih madah enda kasih nuan meda ke 120 ribu iko nya lebih nya bala sida enda mit nya. Reti nya pengasih Tuhan tu nadai pengujung. Pengasih Tuhan tu meruan belama iya. Pengasih Tuhan tu enda baka pengasih kitai mensia. Betul, enda semua utai ditemu tua di dalam Tuhan. Tang Tuhan deka mandang ke nya ngagai tua. Nya meh lebuh tu ngerejaka pengawa Tuhan tua perlukan pemandang tauka wahyu dikena tua ngerejaka pengawa Tuhan tu. Semua iya endang sigi bisi ba dalam Bup Kudus tauka rujukan nya endang sigi bisi ba dalam nya. Endang sigi enda luar ari nya. Laban luar ari nya ukai enggi Tuhan semua iya enggi Sitan. Amen. Nyadi ditu iya lebih ngagai kangau kitai menyadi dalam Kristus. Kangau ngambi nama nya ngambi Jonah tu tadi mutal ke diri empu. Pia mega Tuhan kitai ngangau ke kitai anang kitai sengapa tuju udah nya lagi au kitai ka lari anang baka Jonah. Jonah tu ngena dajar ke dulu Jonah tu baru iya nyu ngaku diri ngaku aku tu Tuhan ngaku aku tu besalah ngaku aku tu nya tu nya ku iya ari segi iya empu meh nya ari segi uhh pasal Tuhan meh nya. Ngan nyadi ne ngaku ke ngena mulut magang nya ja kena kitai ulih ngemasuk ke diri empu ngereja ke pengawa Tuhan lalu Tuhan deka ngereja ke pengawa nengah kitai nyadi dalam Kristus. Ya nombor dua nya tadi pemendar. Pemendar tu nang sigi ba dalam jaku iya empu. Pemendar nya jaku Tuhan empu ti idup ba dalam Jesus. Semua pengawa ti digaga Jesus nya pengawa Apai iya di dalam Jesus. Mereti kitai ke disebut ku tadi, nama-nama utai dipeda kitai digaga Jesus maya nya, nya meh pengawa Apai, nya meh utai keka Apai, nya meh utai dijuluk ba ati iya dian utai ke deka utai ke desire iya au juluk ati iya. Utai deka dijuluk iya, iya nya kitai tu semua. Laban kitai tu semua enda semua mansau nyadi ke mansau nya dijuluk iya meh. Nya meh Jesus tu netau nak datai. Iya netau nak ngaga siti prinsip, netau nak ngaga siti uhh kebuah au kebuah ti ulih ngasuh pengawa entara engkeman amat ba dalam pengidup nuan. Netau ne ngaga siti prinsip, netau ne ngaga siti uhh perjanjian au semaya iya. Laban nengah tu tadi tua nyu nemu tua neh. Iya enda sengapa nya meh rindu amat ke Jesus kitai tu ya. Nyadi hari tu tua meda pemesai pengasih iya enti baka ke sehari tu kita ulih mereti ke iya ba senentang nya tadi. Au kitai mut uhh mulai ke baru ngagai iya ke jalai nya tadi uji kitai meratika pengawa Jonah nya tauka orang ba menua Nineweh nya tadi sayau Tuhan ke sida iya amen. Nyadi pemendar tu semina ba dalam Jesus. Jaku nya penuh enggau kuasa, berkuasa atas nuan enggau aku laban semua utai nya udah dipadah ngagai Adam enggau Hawa berkuasa meh ke atas bumi, berkuasa meh ke atas ikan, berkuasa meh atas utai ke idup, ku iya madah. Lebuh jaku nya disebut munyi nya, utai nya endang sigi bisi ba nuan, endang aktif ba nuan. Lebuh nuan mulai ke diri empu ngagai iya, lebuh nuan ngelala iya, lebuh nuan nitihka jalai iya, utai nya aktif. Nya aja chara kena ngena kuasa nya, autoriti, identiti diri empu enggau identiti Tuhan. Nemu Tuhan, nuan enda tau enda nemu nuan empu. Lalu nuan mega enda tau enda tau enda nemu sitan mega. Ya. Moses dipilih ngelepaska orang Israel baka ku madah tadi di ulun Mesir. Jadi Moses dikena ngaga pengawa ajih baka pisa, kerengit, darah enggau engkatak nuju Firaun nya. Laban Firaun nya enggai ngelekaka bala Israel. Tang Tuhan ngeliatka ati Firaun nya. Nama kebuah? Ngambi maya nya sida Israel nemu Tuhan tu meh Tuhan ti bendar. Lalu iya netu nak mantaika pengawa ajih. Ngambi utai tu ulih dipadah ngagai generasi ke generasi. Nemu tiga iya nya pengidup. Nemu satu jalai, nemu dua pemendar, nemu tiga pengidup. Pengidup ti meruan belama iya nya tadi bisi ba dalam Tuhan kitai aja. Baka ku madah tadi iya meh Tuhan ti meruan belama iya. Nyadi nadai penimpang ba iya menyadi dalam Kristus. Semaya udah digaga, awakka kitai ngembuan pengidup ti meruan belama iya enti nuan meretika ba John bab tiga ayat 16. Barang sapa pechaya ke Jesus deka ngembuan pengidup ti meruan. Ti nuan perchaya ke iya, ukai semina mulut. Mayuh utai ka disebut ku pasal tu. Famous au. Famous verse tu anak enda ingat. Tang nya tadi meh ngambi kitai nemu semina pechaya ngagai Jesus kitai ulih muka pengidup ti meruan ti udah dikesemaya ke Jesus ngagai kitai semua ti anak iya. Menyadi dalam Kristus semua kitai dipilih enti nuan meratika ba John bab 15 ayat 16. Ukai nuan ti milih aku, aku ti milih nuan, ku iya. Ngambi nuan berbuah, ku iya. Ngambi nuan berbuah. Tang enti nuan enda bebuah, nuan deka ditebang lalu deka ditunu murka Tuhan reti iya. Amen. Pia mega kitai enda tau nak ngasika jaku iya enti nuan udah dipilih, nuan enda tau nak ngasika jaku iya John bab 14 ayat 15. Enti nuan Sayau ka aku nuan ngasi ka aku. Nya meh utai utai ke patut ke digaga kitai menyadi dalam Kristus. Ngasi ke jaku iya reti nya tua sayau ke iya. Tua sayau ke iya reti nya tua ngasi ke jaku iya. Jaku nya enda ulih ditetak, enda ulih dibagi. Mesti ka bisi dia menyadi dalam Kristus. Amen. Okey. Nyadi pengidup ke lama udah nadai. lebuh kitai nerima pengidup ti diberi Tuhan kitai. Nya meh iya madah diri empu iya, Aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Laban semua nya bisi ba dalam Jesus aja. One pack reti iya. Reti nya satu set lah munyi ku kitai. Di semua tu tu bisi bia magang reti kitai. Iya nyebut jalai ukai tu ka ngena jalai dunia tu empu, iya nyebut pemendar ukai nya tua ngena pemendar tu empu, iya nyebut pengidup ukai nya tua ngena pengidup tu empu. Ji kalih ketua ga. Ti mensia nya ngena jalai iya empu lalu pemendar nya iya ngena righteousness iya empu lalu pengidup iya iya enda tau enda ngena pengidup nitih ke utai ko iya empu aku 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 aja tusah nya. Bisi penanggul nya menyadi dalam Kristus. Anang nitih orang ke bansa nya. Nadai pemendar, iya nyuka nyadi Tuhan diri empu iya. Nya bahaya. Nya meh kebuah kitai enda tau enda selalu meratika jaku Tuhan belematika siang enggau malam munyi ke ba Masmur kitai. Nya alai awakka kitai sama-sama belematika jaku iya. Kitai sama-sama madahka tauka share baka aku share ngagai kita sebuat tauka kita sebuah tau share ngagai aku ka kitai bela bela sama bekunsi dalam jaku Tuhan tu. Nadai sapa paling nemu nadai sapa iya kena nemu. Iya kena nemu dipadah. Nyadi iya ke nemu tu tadi diberi pengelandik tinggi ke ngambi kitai tu bela melengkapi antara satu sama lain. Nya iya nyentuk ka pemeri Roh Kudus ke disebut ku ngelama tu pan siti tujuan iya nya melengkapi antara satu sama lain tauka ngereja ke pengawa Tuhan nitih ke pemeri Roh Kudus. Mereti kitai. Puji Tuhan. Nya meh enda ngira dini-dini alai kitai bekereja, kitai ngagai church tauka kitai diau di rumah diri empu sebarang maya sebarang alai. Besampi selalu menyadi dalam Kristus. Au pengawa ajih deka nyadi. Tu kesaksian aku baka sehari nya aku bisi ngagai tempat aku ngambi produk ku. Maya nya aku ngagai pulai laun. Laban produk aku nya enti hari ujan iya sigi enda ulih dikeluarkan terpaksa aku nganti. Ujan naka iya pemalat da peda kitai iya putih kelalu balat. Aku besampi simple sesingkat iya mungkin udah nya laban Tuhan nemu ati enggau runding kitai. Orang bearap ke iya nemu, orang ka ngemeli ke iya nemu, orang ka tu iya nemu, orang ka nya iya nemu. Nyadi ba aku tu tadi aku nang sigi nemu iya sigi ngereja ke utai ke disebut aku. Puji Tuhan abis ku besampi aku ngasai ke angat tang aku meda matahari nya semina baka nya aja tang haba iya negu aku. Enda sampai berapa minit, lima minit ke nya kini dia aku meda hari ujan nya tadi lalu ngenyit iya ngetu keberih dulu iya baru bisi berasai angat lalu nadai agi nadai agi puji Tuhan udah nya aku ngerumban loading production udah nya tadi nya baru aku bekeja ari tempat aku ngambi lalu aku datai ba tempat nuku muai. Puji Tuhan, nyadi ditu aku ka madah ngagai kitai, Tuhan selalu begulai ngagai orang ti pechaya. Ukai reti nya eh kena pechaya nya Tuhan enda enda begulai enggau iya. Begulai. Tang bekeni ke chara begulai enti tuan enda ngelala orang ke iya ke iya ke nemu utai tu ngai nyadi betul tentu iya lebih agi ngagai orang ke ngelala iya. Betul iya ngelala kitai tang baka ni ku tua deh ke nya reti iya. Puji Tuhan udah nya lebuh ku ngaga uhh kunsi ku tu dia ku ditegur Roh Kudus dia ku ulih meratika pengasih Tuhan dia mega ku ulih meda baka ni Tuhan ngangauka kitai semua anang lari enti Tuhan ngangauka kitai anang baka Jonah aika kitai diukum iya dulu anyah baru tu anyu ngaku diri empu nyu ngaku iya atur ari nya. Iya nyamai datuh Tuhan tu nyamai titih ka aja anang tu mayuh runding kitai. Amen Tuhan merekatka kitai semua. Tegap dalam pengarap nyadi dalam Kristus. Terima kasih ngagai ke udah subscribe, iya ke udah like tauka share video tu. Tuhan deka merekatka kita. Ti kita ka meda Tuhan merekatka kita pengawa ajih nyadi ba dalam pengidup kita sebuat. Anang suam kuku, anang kakang ati, anang menghadkan kuasa Tuhan. Nya iya. Anang ngelimitka kuasa Tuhan. Tuhan tu nadai limit. Iya meh ba dalam masa iya empu. Iya meh ba dalam tempat iya empu. Iya dini-dini endur menyadi dalam Kristus. Baru nuan deka meda. Nuan atau enda nganggapka utai ke disampi nuan nya dianggap nuan udah didempu nuan. Baru kitai nemu utai nya deka nyadi. Aku nemu ban aku udah nengah utai tu. Bekunsi kitai enti bisi kesaksian laban kesaksian tu negapka iman siko-siko lalu pengeliat ati nuan bertambah liat menyadi dalam Kristus. Amen. Pia mega kitai anang surut tetap mansang taja pen nya pedih anang ngetu tetap mansang step by step kitai awak kitai ulih napat keadaan kitai. Perening meh ngagai Jesus lalu nuan deka ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Nyadi bisi siti announcement aku iya nya naka ulih iya aku uhh bekunsi ngagai kitai menyadi iya nya seminggu sekali tauka seminggu dua kali. Besampi ka aku mega ngambi aku ulih ngereja ka pengawa Tuhan tu ukai ketegal ka ngembuan pemandai tauka pengelandik ari Tuhan tauka tuju niat ti jai enda. Enti baka nya meh ku Tuhan baka nya meh ku aku baka nya meh utai ke dipadah ka aku baka nya meh kita nerima iya semua untuk kitai semua ukai siko ku aja. Amen. Shalom temu baru kitai.